Saudara, hujan es disertai angin kencang melanda Kediri, Jawa Timur mengakibatkan sejumlah pohon besar tumbang. Video amatir memperlihatkan saat hujan dengan butiran es disertai angin kencang melanda Kediri. Suara keras dari butiran es yang jatuh ke rumah warga memicu kepanikan warga. Terjangan hujan juga mengakibatkan sejumlah pohon tumbang di jalan. Es batu itu loh, kecil-kecil, cukup kecil, cuman sebentar. Kurang lebihnya 3 menit. 3 menit. Kalau dengan fenomena hujan es, durasinya itu apa sering? Belum, baru pertama ini, baru pertama.